wuuert gehaold. Stiltes zeen altied good. Jao, is d'r 'n vraog? Höb ich dat? Oh, dan gaon v'r, oh, die kump zelf, jao. Jao, dao is Anita. Kiek ins dao. Mit de skyline van de waereld bove ónger 't lempke. Ongeluifelik. En ich vraog hiel gaer, es 't good geregeld is, det v'r effe same 't leedje, ich weit neet, Oes Ben, Ben Erkens haet 't gesjreve, Oes Ben. Same, same, doert mer effe. Soms zeen d'r van die tieje, nae, dat kins se neet verlieje. Me veult zich óngelökkig en allein. D'r is mer ein remedie, kóm sjei oet mit die komedie. En dink mer zo, dat haet toch ederein. Nao winter kump weer lente, dus wat maaks se dich toch drök? D'r zeen zoväöl momente van get leefde en gelök. Same, och, dat doert mer effe. Same geit zo snel veurbie. Genete van 't laeve, dat weits se noe mer neet. Same genete van 't laeve. Same veur zie en zie. Ich weit, 't doert mer effe, gelök geit gauw veurbie. D'r zeen ouch tieje, jao, dan bès se weer de blieje. Zónger zörg en hoezel aan de kop. Neet mie nei en nukkig, veuls dich vrie en zeelsgelökkig. En lachs óm dien verdreet en dien getob. Dan sjient de zon, 't is lente, tied van leefde en gelök. Geneet van die momente, want ze kómme noeats mie trök. Same, och, dat doert mer effe. Same geit zo snel veurbie. Genete van 't laeve, dat weits se noe mer neet. Same genete van 't laeve. Same veur zie en zie. Ich weit, 't doert mer effe, gelök geit gauw veurbie. Dus laot dich neet gauw kènne, laot 't laeve dich verwenne. Bie alles waas d'r eins en waas d'r lies. Laot de leefde dich omerme en gelök dien hart verwerme. Jao, maak van jedere daag ein luchtig fees. Want alles waas d'r angeres dan leefde en gelök. Dat bès se ech neet kwiet, 't kump vanzelf weer nao dich trök. Same, och, dat doert mer effe. Same geit zo snel veurbie. Genete van 't laeve, dat weits se noe mer neet. Same genete van 't laeve. Same veur zie en zie. Ich weit, 't doert mer effe, gelök geit gauw veurbie. Genete van 't laeve, dat weits se noe mer neet. Jao, bèste Anita en Frank, nog 16 minute es ich op 't horloge kiek. Mer veer wille uch hiel gaer alvas bedanke mit ein bleumke veur Anita. Roead, gael, greun, es 't good is. En normaal maag de prins dat doon, mer ich doon 't es opperflaris óntzèttend gaer. Dankjewel veur alles in die 23 jaor dat ze d'rbie zeen gewaes. Jao, nog tösse zónger bril, noe mót ich mit bril doon. Det is ummer get meujelieker. En bèste Frank, veur dich höbbe v'r ouch ein kleinigheid, hè. En det is ein fles Els. Det liek hiel väöl, mer die kómme v'r mit 19 man bie dich opdrinke. Dus det vilt d'r nog waat taenge. Alstublieft. Det höbs se nog es veurzitter gekrege. Mer doe geis noe dalik de patsj veur de lètste kier aafzètte. En die gaon veer dich aafzètte wie se gekómme bis. Zónger veer. Det waor in 2001, 11-11-2001. Zef Willems waor nog oppervlaris, dae haet ze weer opgezat. In 'tzelfde jaor es Remon, mit es Frans Mulles. Det is mesjien waal alles biejein 44 kilo geleje. Gedeild door drie. Dus det vilt, nae, veur dich neet. Mer veer gaon dich efkes kieke, want de Els is natuurlik ein zeer, gaon veer dich effe aafnumme, det wuuert hiel netjes. Hae haet ein stool of ein kruk. Dan gaon veer Frank opzètte hie in 't midde, hè. Jao, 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 jao. Jao. Loester, Frank. En doe bès nog ein bietje sjöld aan, hè. Veer höbbe ein paar jónges in de groep zitte, hè. Dus ich verzeuk dich óm dao op te gaon zitte. Zo wie gezag, doe geis aaftraeje, zo wie se gekómme bès, zónger vaere. Noe is 't ein simpel spel óm die vaere van de patsj aaf te pakke en dan is de ceremonie veerdig. Mer jao, veer höbbe eine Frank Helwig bie ós. En ich höb die toen straks de patsj aafgepak. En veer höbbe ein sjebbelige sjokkelsplak, mer ich höb Frank de vaere verwisseld. Ich höb 20 vaere thoes en de drie sjebbeligste vaere höb ich d'r oetgehaold. En die höb ich 'm zo creatief meugelik op die patsj gestoke. Dus ich gaon Frank Helwig volge óm in 11 kier óm de vaere van de patsj aaf te zaege. Dao gaon v'r. Zal ich ze efkes ómlaeg haoje? Veer tèlle allemaol mit, dan geit 't. Nummerke ein. Nummerke twee. Let op mien vinger, Frank. Nummerke drie. Nummerke veer. Nummerke vief. Frank, doe mós get zuiniger zeen, anders zit ze toch op mien vinger. Nummerke zes. En nummerke zeve. Nummerke ach. Nummerke nege. Nummerke 10. En nummerke 11. En de ceremonie, zou ich zègke, ceremoniemeister, veerdig. En die lèste die trèkke, die gaon nog good. Jao, Frank. Gein vaere mieë. Heerlik. Jao, leef Florinnekes tot en mit Flaarisse. Ich kin alle superlatieve euver Frank oetstruie. Det verdeent 'r ouch, mer hae wilt ouch aaf en toe ein bietje op de achtergróndj. Mer Frank, veer gaon 't enorm good make. Nogmaals, vanoet alle Flaarisse, 't hart van de vastelaovend ligk bie Frank. Neet altied mekkelik gehad, mer altied gedaon mit passie en leefde veur de vastelaovend van de ganse Binnenstad. Nogmaals ein applaus veur ózze veurzitter, Frank Wessem. Is good, zèt 'r veerdig. Jao, leef vastelaovesvrunj, 't zeen nog 11 minute. En veer gaon dalik de patsje aafzètte bie 't Limburgs volksleed. En dan nog bie 't aaflaote van de gaaskaetel 't Concert de Bonnefoy. En dan kump de gaaskaetel aaf en dan is de vastelaovend van ós wereldstad, mer ouch in Limburg en euveral op de wereld aafgeloupe. Mer veurdet 't zoe wied is, gaef ich nog hiel gaer 't waord en gaef ein geweldig applaus aan ózze 66e stadsjeugdprins, Vin de Ierste. Dikke Stille mit Vaarse. 't Waor ech 'ne hiele sjoene carnaval dit jaor. En veer waore steeds nog vlamme. Ouch al is 't seizoen al aafgeloupe, veer blieve vlamme. En ich sluut aaf mit mien liedsjpreuk veur de lètste kier. Dit vlemke oet de Kwikstaartstraot dans 't leefs op de mat. Op de 11e van de 11e bin ich gebaore, daorum druimde ich al jaore det ich in mien prinsepekske en mit mien atje mit de vastelaovend te moge vlamme in ós waereldsjtadje. Ós waereldsjtad vlamt. Alaaf! Vastelaovend, alaaf! Waereldsjtad, alaaf! En applaus is natuurlik ouch veur adjudant Mees. Wo is Mees? Oh, dao steit 'r ouch. Kóm d'rbie, jóng. Ouch applaus veur Mees natuurlik. Jao, veur exemplaire. En dan kiek ins nao rechs. Ózze Bazzer. Mer det huurt bie 't laeve, det huurt bie 't prins zeen, det huurt bie de vastelaovend. Emotie is mesjien nog waal 't sjoonste van 't ganse spel. 't Lètste waord van ózze sjtadsprins in deze vastelaovend is aan ózze jubileumprins, de 77ste. Gaef 'm ein geweldig applaus, want hae haet 't nudig. Thei de Ierste. Leef, ich wil uch allemaol bedanke veur dit fantastische seizoen wat ich höb beleef. Ich höb mooie momente beleef. Ich höb ouch ein lach, mit ein lach en ein traon. Mer veural bön ich same. En dat höbbe v'r gedaon. Same carnaval gevierd. En ich gaon gewoon aafsloete mit mien liedje, want ich bön hielemaol, 't is veur mich es prins ein groeate eer óm de Waereldsjtad te laote vlamme veur de 77ste kier. Daorum gaeve v'r mit de hartstikke gene van miene opa Frans dit jubileum nog mieë glans. Vlaandere, alaaf! Vastelaovend, alaaf! Waereldsjtad, alaaf! En ich wil natuurlik ouch de zwaarte bedanke. Wat ich höb gedaon, mer bedank, ontzettend bedank. Dankjewel, prins Thei de Ierste. En noe kiek ich in mien horloge. Mer v'r kinne nog eine kier, kinne v'r weer nog neet gehaald. En ouch nog ein geweldig applaus veur de twee adjudante, Kevin en Nick. En dan kiek ich effe nao Peter. Peter, ich höb nog ein kier ein nummer, ein verzeuknummer van de Oppervlarers. In d'n hiemel. Jao. Nog eine kier in d'n hiemel, want dao zitte v'r op dit moment, haop ich toch. Nog effe kómme aafstelle van Doorn. In d'n hiemel, mesjien effe es toelichting, ein Spaanse melodie, gezónge door Beppie en de teks is van Ben Erkes. In d'n hiemel. V'r doon 't effe angers, Bert, want ich höb meteen in de lies gekrege. Sorry. Ich höb 'm neet d'rin. De lètste nummer veur 't aafzakke en alles. Ich höb 'm neet d'rin gestoke. Helaas. De grootste gekke van Gelaen zit eindelik biejein. Ze neume zich de Flaarisse en staon vas op de bein. Ze haoje de sjpas in hoes, de raod krieg ziene zin. Gelaen, dat weurt ein waereldsjtad, veer höbbe ein begin. Gelaen, dat weurt ein waereldsjtad, veer höbbe ein begin. Veer kriege noe ein stadion veur 20.000 man. En eine echte boulevard, jao, jao, Gelaen. En ouch in dat Concertgeboew, veer kriege ózze zin. Gelaen, dat weurt Mesjien waal ein van de sjoonste leedjes veur ós wereldstad. En Flarinnekes en Flaarisse, 't is bienao 12 oer. Ich gaon uch verzeuke allemaol óm de patsj, de steek, aaf te zètte en dan te loestere. Ich höb 'm noe good staon. Oh. Dan noe loestere nao 't Limburgs volksleed. En veer zètte ózze patsje aaf. Jao, soms mós ich mit de tied mitgaon. Dit waor e bietje de discoversie. Mer det moch de pret neet drökke. En de luuj ónger ós die dèkker in de Hadenhof gewaes zeen, die weite det ouch toch aaf en toe de melancholische klanke, gecomponeerd door ein Franse, jao, componist. Concerto pour une fois. En ónger die meziek kump noe de gaaskètel ómlieg. Flarinnekes en Flaarisse, dat waor de vastelaovend 2024. Mer neet getreurd, want binne e jaor höbbe v'r weer de nuuje vastelaovend. Doot mit, gaef door. Geneet van 't laeve. Vastelaovend same. Jao, Bert. En 'n sjoonigheid. Ich kreeg 't neet euver mien hart 'n nummer van Mestreech te drejje, terwiel v'r hie zoe'n topgroep te bove höbbe staon oet Gelaen. Dan zinge v'r toch gewoon lekker 'n geweldig leed, Gelaens nummer. Mer dit eve veur boete gelaote. V'r gaon nog ins de glaze veur de Flaarisse. En Frank, de aod-veurzitter van de Flaarisse, in de luch heffe. Volgend jaor zeen v'r ós hopelik weer.